Fambul dɛn, una kushɛ ɛn kabɔ. Dis na TDN Africa Media, ɛn mi yon nem na Aminata Koroma. Ɛn mi na Amadu Esba. Tide, wi de na di strit ɔf Freetown, Free-Z to be specific. Wi kam fɔ kam intavyu uman dɛn we de sɛl ɔ biznɛs pipul dɛn we de sɛl arawnd dis patikyula eria ya so. Bikɔs allegation dɔn kɔmɔt se dɛn dɔn bigin de inkris di praysis ɔf di besik kɔmɔditis dɛn bikɔs Fas mɔnt de kam. Una jɔyn wi ɛn tek a luk. Wɛlkɔm to TDN Africa Media. Yu kin tɛl fambul dɛn yu nem? Alfanatu Kuyate. Ɛn wetin yu de du? A de sɛl, mi na biznɛs uman. Nɔto wan gren makit a de du. Oke, Asanatu. Wi mek ɔndastand se una dɔn put prays dɛn go ɔp. Yɛs, na tru. Na bikɔs ɔf di fas mɔnt. So, wetin yu go se kɔnsanin dat de? Yɛs, na tru, lɛk aw dɛn tɔk so, ɛgzakt. Naw, di ɔyl dɔn go 700,000, pamayn 600,000. Ɔltin we fɔ it fɔ fas mɔnt, ɔltin dɔn go ɔp. Bɔt wetin wi wan tɛl gɔvmɛnt, di dɔla, mi na di dɔla onli a wan lɛ kɔntrol. Bikɔs di tin dɛn we dɛn de mek ya, i de go ɔp. Di ɔyl dɛn we dɛn de ship kam, dɛn de go ɔp. So rayt naw, wi nɔ no usay wi de go. Wi nɔ gɛt ɔplayn, wi nɔ gɛt Amɛrika, wi nɔ gɛt no say. So rayt naw, na di dɔla mi want lɛ gɔvmɛnt put fɔ wi. If i put am fɔ wi, dɔn. Makit ɔplayn o, makit ovahɛnd o, kam o, watakin o, dis ɔltin de kam dɔŋ. Bikɔs if di dɔla go ɔp, watakin de go ɔp. Ɔltin de go ɔp. Rayt naw, kol bembe we wi de bay trade 10,000, rayt naw wi de bay am 100,000. Kol we bi se na wi de mek am, na 100,000 fɔ bag. We i de go ɔp, lɛk, i de pe fɔ kol 50,000 fɔ bag. We i kam, wetin i de gɛt? Pas i gɛt fɔ yes am nɔmɔ. Bɔt wetin apin na di prays. Bikɔs we yu go bay fyuɛl, i dia. Di dɔla, ɔltin na dɔla. Rayt naw, di rɛnt we wi de rɛnt, na dɔla wi de pe. Ɛn smɔl dis kɔntri ya so, na dɔla wi gɛt fɔ tek bay spre, Maggi, sɔl, pɛpɛ, ɔltin na dɔla wi gɛt fɔ yuz. So mi, if a de tɔk, mi and Papa Gɔvmɛnt, a de beg, a de fɔdɔm na in fut, put fɔ mi di dɔla. Dɔn, dɔn, dɔn. Na di dɔla nɔmɔ onli. If na in ebul kɔntrol, i dɔn gen wi. If i ebul kɔntrol di dɔla, i dɔn gen wi dɔn. Bɔt if i nɔ ebul kɔntrol di dɔla, a nɔ go, na ya a de stɔp o. Usay a stɔp so, na ya a de stɔp. Adama, Asanatu Kuyate, a de sɛl. Hello and welcome to TDN. Yu kin tɛl wi yu nem ɛn wetin yu de du? Mi na Ambassador Ishmael Dumbuya, mi na studɛnt fɔ Foday College. Wɛl, Ambassador Ishmael Dumbuya, wi de na PZ tide ɛn a si yu de tray fɔ bay kɔmɔditi ɔnda. Lɛk, wetin apin ɛgzaktli? Akchwali, a kam bay sɔm kɔmɔditis dɛn fɔ during the fast, bikɔs yu no se wi insay na ɔstɛl, so wi put so mɛni kɔnstrents dɛn. So a kam fɔ kam bay kɔnflɛks, milk ɛn ɔl. Bɔt di prays inkrimɛnt dɔn go ɔp. Bɔt wi rialayz naw as a student, aw wi go sɔvayv towards this increment in prices? Wi kam to makit fɔ bay, i tɛl wi se na dɔla dɔn go ɔp. So advays, wi di studɛnt, wi stren. So wi nid Papa Gɔvmɛnt fɔ at list mek i scrutinize dis prays, mek i kam dɔŋ. Bikɔs di dɔla mɔ de afɛkt wi in terms of transportation and all these things, dɔla de afɛkt wi. So wi de pre to Papa Gɔvmɛnt mek i tray fɔ arenj ɛvritin fɔ dis inkrimɛnt also in di prays. Yeah, so. Ɛn yu si, lɛk, di fas mɔnt i de stat tide precisely, ɛn wi gɛt a ol 30 dez fɔ go, ɛn aw pipul dɛn fɔ kop in terms of dis sityueshɔn ya, we tin fɔ it, lɛk, i dɔn go ɔp ɛn dɔŋ? Towards this aspect also, yu no se, if yu kin rikɔl, during the past month, pipul kin mek fud, pipul de go na mɔsk, de it togɛda. Bɔt dis gɔvmɛnt also, dis inkrimɛnt in prays also, it will be hard fɔ mek pipul dɛn go na mɔsk, mek ivin di mɔsk provayd fud bikɔs ɔf di fudstɔf dɔn inkrimɛnt dɔn go ay towards fudstɔf, so i go bi ay. So pipul dɛn go fɛn am mɔ difikɔlt. Imajin as a student, aw yu go kɔt fast we mɔni nɔ de? Why dis dɔn sit ɔp? So na tɛl. So wetin na yu las wɔd to fambul dɛn awt de we de fɔ ɔbzav di fas mɔnt ɛn ɔl? Mi yon las wɔd to fambul dɛn awt de, at list mek pipul dɛn obe, kip di fast oli. If di prays go ɔp, wi kray to Papa Gɔvmɛnt, at list mek i sit ɔn ɔp di prays. At list wi studɛnt ɔ pipul awt de go sɔvayv tru dis fas mɔnt also. Oke, plɛnti tɛnki fɔ talking to TDN, Ambassador. Hello, welcome to TDN Africa Media. Yu kin tɛl fambul dɛn yu nem? Mi nem Kadiatu Kamara. Ɛn wetin yu de du? Mi na treda. Oke. Kadiatu, wi fɛn awt se we fas mɔnt dɔn rich, dɛn se una di tredas dɛn kin es di praysis dɛn bikɔs ɔf pipul dɛn de kam bay bɔku to una. So una want bɔku prɔfit, so una kin es di praysis dɛn to una tin dɛn we una de sɛl. Nɔto so i bi. Dat na dɛn de es di prays dɛn na shɔp. Nɔto so i bi. Bikɔs wi, aw wi bay na so wi de sɛl. Dɛn we dɛn de so ɛvri de we wi de go na shɔp, di prays dɛn de ad. Rayt naw, shuga naw wi de bay so 1 milyɔn fɔ wan bag. Sɔntɛm tide we a go fɔ kam go bay, a go mit am 1,020,000. Waw. Na so a go mit am. Milk rayt naw na 2,500,000, wan bag milk. So lɛ dɛn ɛkspɛkt mi aw mi fɔ sɛl. We a dɔn bay da 2,500,000, if a dɔn sɛl am dɔn, we a chɛk di mɔni, ɔmɔs na di prɔfit? A prɔfit se sɔntin na 100,000, 150. Na in na di prɔfit we a de gɛt. Ɛn na de we i nɔ de rich, bikɔs a gɛt fɔ bay plastik bak fɔ put am. I nɔ de rich. Yu si, nɔto wi de jɔs go put prays. Na dɛn de put prays we wisɛf kam, wi kam sɛl. We wi rich na shɔp, we wi aks wetin mek, dɛn se na dɛn di India man dɛn we de sɔplay, na dɛn de put prays. So we dɛnsɛf put prays, we wisɛf kam fɔ kam bay, dɛn put prays. Aw yu bay, na so yu de sɛl, na so dɛn de tɛl wi. So yu dɔn si, nɔto wi di treda kin jɔs nɔmɔ put prays ɔn wi yon. I nɔ pɔsibul. Ɛn wi de fɛn ɔt se dis treda de gɛt in yon prays, ɔda treda gɛt in yon prays. So na de di kɔnfyushɔn de kam insay. So yu si, so na de pipul dɛn de bigin du am se, way mek dis treda fɔ sɛl dis ɛn dis ɔda treda sɛl dis prays? Wɛl, sɔm man, i de go bay bay katun. We i bay bay katun, sɔntɛm da katun prays de, ɔmɔs na di prɔfit we i de gɛt? Sɔntɛm 10,000, 15,000. Bɔt nɔmɔ lɛ i sɛl dɔn, i ebul gɛt da 10,000 ɔ 15,000. Wɛl, wi we nɔ de gɛt katun prays ɛn di katun mɔni, na bay dɔzin wi go bay ɔ siks. Na dat kin mek di prays dɛn kin difrɛn so. Sɔm man kin go bay sɛl am ala ala. Sɔm man nɔ gɛt tebul. I kin go bay ala ala. I se sɔntɛm we dɔn tu katun, tri katun, i gɛt 45 ɔ 40,000 prɔfit. So yu dɔn si, na dat mek di prays dɛn kin difrɛn bitwin wi ɛn dɛn. Wi we nɔ gɛt naw di katun prays, wi go bay siks ɔ wi bay wan dɔzin. Na dat mek di prays kin difrɛn bitwin dɛn. Ɛn yu na biznɛs uman, yu dɔn no di fil naw. So wetin yu tink se na di sɔlyushɔn to una prɔblɛm? Ɛn ivin di pipul dɛnsɛf we de kam bay. Wɛl, di sɔlyushɔn, wi want fɔ lɛ dɛn put di prays dɛn dɔŋ. If di prays dɛn de dɔŋ, wi si se wisɛf go ebul sɛl gi di kɔstɔma dɛn we de kam bay frɔm wi. Fɔ lɛ dɛnsɛf go api, grɔmbul nɔ go de. Bɔt we dɛn de kam fɔ kam bay, so wi dɛn kin fil se na wi kin jɔs sidɔm, wi put prays we nɔto wi. So yu si, wisɛf de beg di gɔvmɛnt, lɛ dɛn ɛp wi da say de, bikɔs rayt naw di biznɛs, i nɔ izi. I nɔ izi rayt naw, nɔto bɛtɛ prɔfit wi de fɛn. 1,000, 2,000. Wɛl, luk lɛk Peak pawda, go na shɔp rayt naw. 1 gren, wan Peak pawda. Imajin dɛn tɛm dɛn we wi de bay Peak pawda 25, 20,000, sɛl 25,000. Naw 1 gren Peak pawda, 90,000. Sɔm shɔp dɛn de sidɔm de, sɔntɛm na dɛn 95, 100,000 fɔ 1 gren wan kɔp, di smɔl kɔp o. Di smɔl kɔp. So tɛl mi, if mi dɔn go bay wan kɔp, 95,000, ɔmɔs yu ɛkspɛkt mi fɔ kam sɛl? A go chaj yu 100,000. Ɔmɔs na di prɔfit we a go gɛt? Sɔntɛm yu pe, yu go tɛl mi se a gi yu 90,000. A go se nɔ. If na di 98,000 gi mi, lɛ misɛf gɛt da 3,000 prɔfit tu. Yu dɔn si? Luk lɛk sadin, ɔmɔs fɔ sadin rayt naw? Sadin dɔn go 17,000. Peak milk, 17,000 fɔ wan, de bay 15,000. So tɛl mi ɔmɔs na di prɔfit? 2, 2,000 na in wi de fɛn. Yu dɔn si? Nɔto wi de jɔs kam put prays ɔn wi yon. Na aw wisɛf de go mit ɔl dɛn put, na so wisɛf. Ilɛk yu go na shɔp, yu beg, yu bay tu dis wan. We yu go na difrɛn prays yu go mit. So if yu dɔn go bay ɔmɔs, so ɔmɔs yu fɔ kam sɛl? Yu mɔs sɛl fɔ lɛ yu gɛt yu mɔni, yu gɛt yu pikin. Pikin dɛn de go skul. Yu de pe kipa. Yu gɛt fɔ it. Yu gɛt fɔ pe os rɛnt. Yu wan wɛr, yu wan ledɔm na gud say. Tɛl mi, wi uman dɛn wi de sɔfa o. Uman de sɔfa lɔt na Afrika. Wi de sɔfa lɔt na Afrika. Ɔntɔp de, ɔmɔs na di biznɛs wi go pas go trɔs pipul lon, microcredit. Fɔrina dɛn, na dɛn de trɔs wi mɔni fɔ du biznɛs. So tɛl mi, wi de sɔfa lɔt. Uman de sɔfa lɔt na Afrika. Biznɛs nɔ de, if yu nɔ yuz yu ed aw fɔ du di biznɛs, na prɔblɛm. So na mi yon wɔd na de. Papa gɔvmɛnt, dɔn na kayn tɛl dɛn. Thank you, thank you for talking to me. Thank you. Hello and welcome to TDN Africa Media, man. Yu kin tɛl wi yu nem ɛn wetin yu de sɛl na dis makit? Aishatu Kamara. Wetin yu de sɛl na ya? A de sɛl Irish pɔteto, sizin. Oke. Allegation de we de go rawnd se una di pipul dɛn we de sɛl dɔn bigin de inkris di prays ɔf dɛn besik tin dɛn ya so we una de sɛl bikɔs ɔf di fast mɔnt. Na tru dat? Nɔto tru. Makit dɔn de de ya frɔm fast mɔnt nɔ nia yet. Di makit dɔn de de ya bikɔs ɔf dɔla dɔn go ɔp. So as a business person, yu fil se na di dɔla na in dɔn mek di prays inkris? Di makit dɔn go ɔp, yɛs. So wetin yu tink se de kɔz dan de, di inkris ɔf di dɔla prays as a business person? So wetin yu no ɛn yu ɔndastand? Wetin de kɔz dan de? Yɛ. Di dɔla man dɛn bak, sɔntɛm dɛnsɛf, if dɛn go fɔ go chenj dɔla, dɛnsɛf sɔntɛm dɔla de ya. We dɛnsɛf kam, dɛn jɔs gɛt fɔ kam mek am de ya wan. So to una di biznɛs pipul dɛn, wetin go bi yu mɛsej to di wan dɛn we de in chaj fɔ mek shɔ? Na wi de beg di wan dɛn we na di big wan dɛn, mek dɛn go du sɔntin rizɔnebul fɔ wi, bikɔs wisɛf rayt naw, wi go bay makit, we wi nɔ gɛt bɛtɛ ed mɔni so. Wi go bay, we di makit dɛn dɔn go ɔp rayt naw, wi de stren. Bikɔs sɔntɛm if yu bin de bay am trade 500, dɛn naw dɛn se 600. If yu mɔni nɔ du de, yu nɔ go ebul bay am. Bikɔs sɔntɛm yu bin dɔn de bay am 500, dɛn if dɛn go ad 100, yu go ebul bay am? Yu nɔ ebul. So we wi de du di biznɛs rayt naw, wi de stren we ɔltin dɔn go ɔp so. So wi de beg di big wan dɛn we de bifo, lɛ dɛn go no aw dɛn de du sɔntin fɔ wi, rizɔnebul wan, we di dɔla go ebul kam dɔŋ, lɛ di makit dɛn kam dɔŋ. So na wi yon dan de, bɔt di makit de ya, nɔto di fast o. Di makit dɔn de de ya frɔm di fast mɔnt dɔn nia. So na mi yon dan de we a gɛt. So, but in as much as we, lɛk, yu dɔn deny di allegation, so yu nɔ go du am. Bɔt wetin go bi yu mɛsej to ɛnibɔdi we go wan tray fɔ du sɔntin lɛk dat? Wi de beg dɛn fɔ lɛ di prays go de lɛk aw i bin de. Nɔto we di fast mɔnt dɔn nia naw. If yu blant sɛl sɔntin 5,000, yu mek am 8,000. Oke. Wɛl, tɛnki, tɛnki fɔ we yu tɔk to TDN Africa. Hello, welcome to TDN Africa Media. How are you? Yu kin tɛl fambul yu nem ɛn wetin yu de du? Mi na Ebutumi. Mi na kukumba a de sɛl. Rayt naw, tins dɔn... Oke, Yebu, ɛn a no se yu wan tɔk to mi, bɔt nɔ wet fɔs. Yu no se dis na di mɔnt ɔf Ramadan, ɛn pipul dɛn de tɔk se una di makit uman, una we de du dɛn biznɛs dɛn ya, mɔ dɛn kayn tin dɛn ya so we dɛn de yuz fɔ fast, una kin tek advantej ɔf sityueshɔn we una de es di prays dɛn ɔf una makit we una de sɛl. Nɔ bi so. Wi nɔmali, sins we fast mɔnt dɔn nia, di makit dɔn de ya. Bikɔs way? Di drɔm dɛnsɛf we wi de yuz fɔ di makit. Fatalayiza, wi de bay am 800. Naw na 1,600,000 fɔ wan bag. So if yu bay am 1,600,000, yu gɛt fɔ pe wokman. Dɛn yu gɛt ɔda tin dɛn we yu gɛt fɔ yuz fɔ di makit. So obviously, we yu dɔn tɛmbul rich fɔ pik am, yu jɔs gɛt fɔ inkris di prays fɔ lɛ yu go ebul gɛt di mɔni we yu dɔn spɛn na di gadin. So na dat kin mek di makit kin de ya. Fɔs tɛm naw, we wi de bay am 800, yu plant, we tɛm rich fɔ pik am, we yu de sɛl am, yu sɛl am rizɔnebul prays. Dɛn kin bin de sɛl kukumba 8,000 fɔ dɔzin. Naw, rayt naw, kukumba 20,000. 20, 18, 15. Di smɔl smɔl wan, 15,000. Na so wi de sɛl am, na so wi de bay am. Ɔda pipul dɛn bak, di wan dɛn we na dɛn de plant am na di gadin naw, dɛn go kam sɛl am wit 15. Wisɛf wi kam, wi sɛl am 3, 5,000. Wisɛf gɛt 5,000. Na so wi de du di biznɛs. So na dɛn we de gɛt am 8,000 naw, 7,000, wi de sɛl am 1,000. So di lis wan go ebul fɔ bay am. Bɔt naw di praysiz dɛn ɔl dɔn go ɔp. We wi tɔk, dɛn se dɔla. Dɛn se di fatalayiza nɔto tɔl ya, na awt dɛn pul am, na dis, dat. Se wi bɔku tin bɔt dɔla. So na di tin dat we de afɛkt wi. So dis dɔla de afɛkt una biznɛs, rili? Yɛs. Wetin una tink na di solushɔn fɔ lɛ dɛn prɔblɛm dɛn ya stɔp? Ɛn wi, as wi tɔk to di big wan dɛn, nɔ mek dɛn ɛp wi. Bikɔs wi na makit, wi na makit biznɛs wi sabi. Wi jɔs de tɔk to dɛn, mek dɛn mek ɛvritin rizɔnebul fɔ wi. We ɛvritin rizɔnebul fɔ wi, i go bɛtɛ fɔ wi. Di lis pɔsin sɛf go ebul sɔfa. So na dat nɔmɔ wan fɔ tɔk to di big wan dɛn, mek dɛn ɛp wi. So wisɛf di makit uman go ebul sɛl, wi tek kia ɔf wi pikin dɛn. At tayms yu de bay di makit bikɔs ɔf i de ya, sɔpoz we yu aks fɔ prays, yu nɔ de ebul bay. Ɛn we yu si stil wan de, tu de, de pwɛl. So wi nɔ de ebul fɔ sɔsten. Wi nɔ de ebul gɛt mɔni fɔ du ɔda tin we wi want fɔ du. So i nɔ rili izi fɔ wi. So wi de tɔk to di big wan dɛn, mek dɛn ɛp wi. Tɛnki, tɛnki fɔ tɔk to TDN. Hello and welcome to TDN. Yu kin tɛl wi yu nem ɛn wetin yu de du? Mi, a nem Kade Bangura. Ɛn Kade Bangura, a si a de na di tebul. Wetin yu de sɛl precisely? A de sɛl lɛtis, A de sɛl tomatis, kɔkumba, karɔt. Ɛn as yu no, lɛk, wi de stat di holy month of Ramadan tide, ɛn wi de yɛri rumour se commodities dɛn dɔn go ɔp, praysis dɛn de inkris, ɛn wi kam fɔ kam kɔnfam to una di makit uman dɛn tide. Wetin yu kin tɛl famili awt there? Yɛs, di tin dɛn ɔl difikɔlt rayt naw. Di tin dɛn difikɔlt fɔ ɔltin dia. Lɛ wi makit we wi de sɛl, lɔnch mit dɔn dia, mayonnaise dɔn dia, ɔltin dɔn dia na di kɔntri. So if wi makit, if wi rut am bikɔs ɔf di makit, di tin dɛn ɔl dɔn dia, lɔnch mit dɔn dia, sadin dɔn dia. Wi nɔ de ebul fɔ sɛl. Ɛn na aw wi de gɛt fɔ sɔsten wi yon famili. If wi dɔn kam put makit ol de, pɔsin nɔ kam bay, aw wi go ebul fɔ sɔvayv? Wi de stren. So wi de tɔk to Papa Gɔvmɛnt, mek i lisin to wi. Mɔ di provishɔn dɛn. Lɛ wi vɔys go to am, mek dɛn ridyus sɔm prays dɛn fɔ wi, so dat wi makit sɛf go sɛl. Tomatis sɛf i dia. We wi de go tek am na impɔtɛd dɛn de impɔt am. I dia fɔ di bɔks. Di karɔt sɛf i dia. Ɔltin dia. Ɔltin difikɔlt fɔ wi. Wi nɔ ebul fɔ gɛt. Wisɛf wi de kam sidɔm ol de, wi nɔ de sɛl. Wi de fil am bikɔs ɔf na aw wi pikin dɛn, na aw wi de sɔsten wi famili. Wi pikin dɛn de kɔlɛj. Sɔm man dɔn si to os, wi nɔ gɛt mɔni fɔ pe. Ɔltin difikɔlt fɔ wi. I mɔ na wi. So duya lɛ Papa Gɔvmɛnt luk fɔ wi. Lɛ i ridyus sɔm prays dɛn fɔ wi fɔ di provishɔn dɛn, so dat wi go ebul fɔ sɛl wi makit. Bɔt rayt naw, i nɔ izi fɔ wi. Tin ad fɔ wi. Wi nɔ ebul fɔ gɛt. Wi de kam ol de, lɛ dɛn sɛl 200,000, 100,000, i nɔ izi. Wi de kam sidɔm ol de, na so wi de stren. Ɛn we una kin dil wit kɔstɔma dɛn, lɛk aw dɛn kin tek am we yu de tɛl dɛn di prays ɔf satin, lɛk di lɛtis ɛn ɔl? Wɛl, lɛk di lɛtis, di fatalaza we wi de bay, dɛn se i dia bay bag. Di dɔti, di manyɔ we wi de tek fɔ fid am, dɛn se i dia. Tin we wi de bay 500, naw na 1,500,000. Tin we wi de bay 200, naw na 500. So ɔltin difikɔlt. Ɔltin dia. Aw wi de slip ɛn wek, na so ɔltin dɛn de ad prays fɔ wi. We go na di gadin fɔ go bay, dɛn de ad prays fɔ wi. We wan tɔk, dɛn se fatalaza dɔn dia, dɔti dɔn dia, dis dɔn dia. So i nɔ izi fɔ wi. Lɛ Papa Gɔvmɛnt si to wi. Lɛ wisɛf, usay wi de fɛn wi an to mɔt, lɛ wi de gɛt fɔ sɔsten wi yon famili. Wi de stren. Okay. Let me thank you for talking to TDN Man. Thank you. You're welcome. Hello and welcome to TDN Africa Media. Yu kin tɛl fambul dɛn yu nem? Wɛl, mi nem na Sento Kanu. Oke, Sento Kanu. Wi mek wi ɔndastand se di praysis ɔf di besik kɔmɔditis dɛn dɔn go ɔp bikɔs na fast mɔnt. Wetin yu se kɔnsanin dat de? Yɛ, dat de na tru, bikɔs most tɛm egen, we dɛn kin dɔn no se di fast de kam ɔp, ɛvritin de go ɔp. I de mɔ na wi tumɔs, bikɔs most ɔf wi, sɔntɛm na pan dɛn biznɛs ya wi de gɛt fɔ tek kia ɔf wi famili, tek kia ɔf wi pikin dɛn, sɔm ɔf wi man dɛn nɔ de wok. Na wi kam du biznɛs, so wi de gɛt sɔntin. Bɔt rayt naw, di kɔst ɔf livin, i tu pɔ, i tu ebi fɔ wi na Salon. I nɔ rili izi fɔ wi. Wi de stren. Yu de bay milk naw, sɔntɛm i go go fɔ 10,000. We yu go 5 minit, we yu go, dɛn de se 20,000. Can you imagine? If da po man we de na vilej nɔ ebul afɔd da mɔni de, i de stren. So wetin yu tink se na in de kɔz dɛn tin dɛn ɔlso fɔ go ɔp? Wɛl, lɛk mi, wetin na mi ɛkspiriɛns, we a de ɔndastand, di tarif, i tu ebi. Bikɔs lɛk we yu go Wataki fɔ go klia wan kɔntena, sɔntɛm i go kɔst dɛn 40, 50, 60 milyɔn. Ɛn if da makit man dɔn go bay in yon, i dɔn go bay in gud fɔs awt kɔntri, dɛn i dɔn spɛn ɔp to ɔmɔs milyɔn fɔ kɛr di makit ɔp, i de kam sɛl am dia. Ɛn wi di po wan dɛn, na wi i de afɛkt. Bikɔs nɔto ɔlman de ebul afɔd da mɔni da momɛnt. Ɛn dis na fast mɔnt. Wi yon tɔk naw, wi de beg Papa Gɔvmɛnt, lɛ tins kam dɔŋ smɔl fɔ wi. Frɔm di kɔntena say, frɔm di big say, lɛ dɛn ridyus di taksis. At lis if di taksis dɛn ridyus smɔl, tins dɛn go go dɔŋ. Di po man go ebul drink ti na vilej. Si? Bɔt di tarif i ebi. Mek pipul dɛn de stren. Lɛk mi ɛn yu tu we de Fritɔŋ, ɔ we de du smɔl smɔl biznɛs, wi de si am se i luk bɛtɛ smɔl. Bɔt sɔm man na vilej fɔ lɛ i ol 5,000 sɛf. Ɛn dis na fast mɔnt. Ɛn wi no se fast mɔnt, ɛvride tins de go ɔp. Ɛn ɛspɛshali dis kayn tɛm, i nɔ rili izi fɔ pipul. Wi de stren. So lɛ gɔvmɛnt si to di kɔst ɔf livin. Mɔ na dis kɔntri, i nɔ izi fɔ wi. Thank you, thank you for talk to TDN Africa. Dis na di views of makit uman dɛn. Dɛnsɛf dɛn dɔn tɔk dɛn yon say ɔf di stori. Ɛn yu no se pipul dɛn de alɛj se we fast mɔnt dɔn rich, dɛn de go ɛn es dɛn praysis dɛn ɔp. Dɛnsɛf dɔn kam ɛn se bikɔs ɔf so so rizin de mek di praysis dɛn de go ɔp. Ɛn fɔ TDN Africa Media, mi yon nem na Ibrahim Laminu Conteh. Ɛn mi na Franklin Williams. Yu kin wach Wetin di Pipul Se ɔn wi difrɛn andul dɛn na soshal midia, lɛk wi YouTube chanɛl ɛn wi Facebook Live. Yu kin tayp TDN Africa Media fɔ kɔntinyu fɔ de wach Wetin di Pipul Se. Until then, bye bye.